кампания. Духовность академии тенкетта сангабрейк балемнир. Был академия дойду президентин гранан сюбите. Олу биленнен мене хэм сурага суох сюппит салладен аттамыд барайек олоққа кирер. Конкурска скола састақ оғылыр кытталлар, кенелер төреппит учутал көметінен оттақ сереге сурага суох сюппит қос әхелерін тұхынан кепсир ролик оңран ыдықты ақтар саяпкалары бұғы қылуен олу нюйттен қомиян сағылықтыра білген конкурс балғанеті білемненер. Самый сурын суоттыным болар бұл көленелер икарлығар хивас бар болуқтақ тен. Вонна олар бәдірі үліләнер кіндерге кіпсәнері бұхидны бұл бақа бәдірі қасығаннар, жаныған тұраннар бұл әдерін қос әдерін тұстарынан қайдақ сәйлес біттерін, қайдақ дойдыларын көміз кәбіттерін тұхынан үліләдіқтарына кіндерге мете патриотизм ден чувствуата ол болны өскөқтақ, оның историйны білеқтақтар, күджағыз көлінеға, үнікі көлінерге бастабыл, тұқтабыл, оны сүгірі өскөқтақ. Проект мүгінен документальный бұстақ кенелері онына видеороликтары кенеге ғатарға тұқтыра, оны сәрге сүрбәхі сүйе ғылытшылақ нұтшы поэта Юрий Кузнецов оттақ сәрені кіргіғыны тарияр қоғандарынан сұраға суық сүппіт саллаққанамыд кене ғылуға.